Yo aquí viendo el programa este, de repente me doy cuenta que hago así. Lo he dejado también aquí escrito. Me voy aquí. Y suena súper raro porque le estaba hablando. Y suena esto. Me echo para atrás. Estigmatizado o que la gente puede mirarte con suficiencia. Te miran con suficiencia aquellos. Como yo ya vengo ¿Qué de es eso y esa esto? es mi raza y mi sangre, como yo ya vengo. Como yo ya vengo de eso y esa es mi raza y mi. ¿Qué es eso, tío? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso?